Minasan, konnichiwa. Hey everybody, how's it going? It is really hot. It's been really hot these past few days. Totemo atsui. Totemo atsui desu. So the plan tonight is to hit up Wagotabi as usual. And then gonna do something a little bit different. Halfway through the stream, I will switch to playing Forza Horizon 6. I have been getting more into the driving games lately. Well, specifically Forza Horizon 6 has been surprisingly good. I picked it up beginning of the month after hearing all the positive buzz about the game. I had been quite the fan of Forza Motorsport 2 many years ago, and I never really played a Horizon game until now. And yeah, definitely got wind of the positive buzz, so picked it up, started playing it as a side game, and kind of as of like a week or so ago, started to get more and more into it. I really appreciate how I thought it would be boring, to be honest. I thought it would be boring to just drive around through the open world, having to drive from event to event. I've typically not liked doing that. I prefer racing games to be very streamlined. Just get me to the next race. No fuss, no muss. So the whole concept of having to drive from race to race, I've always found kind of off-putting. It's been that way since Burnout Paradise, which is another modern classic, and a lot of people really like that game. And that one never really stuck to me either. It's a much more arcade. It's much more of an arcade racer, that Burnout Paradise. Whereas Forza Horizon is definitely a hybrid. It's a simcade. I feel like it's definitely leaning more towards simulation. Any game that forces you to use the brakes, like they do in Forza Horizon, in my book, counts as more simulation than arcade. In any case, I've been enjoying it. It's set in Japan, which is really cool. So it has that going for it, and it has that sort of thematic connection to what I'm doing here on this channel. So yeah, long story short, I will fire up Forza Horizon 6 in the second half of the stream. I'll put on some YouTube Japanese language podcasts. I'll turn on the music or turn off the music in game, and I'll just cruise around and listen to some Japanese podcasts while I drive around virtual Japan. Give that a try. But yeah, I don't want to neglect my Wagotabi journey, so I'm just going to dive right back in. Sorry for the prolonged, sort of rambly intro tonight. I wish work wasn't so busy. My brain is already fried from work, and it's only Wednesday, and I wish that wasn't the case. ありがとうございます。そらくんは漢字を勉強しますね。Uh-huh. Okay. 犬の石 Stone dog. 石、 So I'll have to find Yugen's tomb. Oh, yeah, before I do that, though, I need to catch up on my tests and reviews. Choose the correct word. EA. Chigaimasu. EA. Chigaimasu. 日本人で
ではありません。日本人ではありません。外国人。外国人です。Do I remember the kanji for foreigner? 外国人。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 I feel like it's this one. But it should end on the same character, should it not? Gaikokujin. I feel like it's this one. 外国人、 Gaikokujin. Process of elimination plus guessing equals win. いいえ、違います。日本人ではありません。外国人です。Write in hiragana. Kinoko. Kinoko desu ka? Kinoko. What the hell is this again? It's a temple, right? But I forget how you say temple. Kinoko. 先生、 Oh, it's sensei. Oops. きのこ先生ですか？ Are you Professor Kinoko? Oh, yeah. Well, shoot. Okay. Okay. Sensei. Rex. Rex-san. Konnichiwa. Genki desu ka? How you doing, Rex? Welcome in. Marika is a woman. Well, I sure hope so. Marika-san wa onna no hito. Onna no hito desu. 女の人。マリカさんは女の人です。 Oh, that's fantastic, Rex. How was your stream today? Oops. Just to let you in on a little tidbit for tonight, Rex. I'm going to be playing Wagotabi for an hour, and then for the next half hour to an hour, I'm going to be playing Forza Horizon 6 while listening to Japanese content on YouTube. Phasmophobia. Stream went well. Noise. Phasmophobia, that's one of those games where you need to be social and play with other people, right? You have to coordinate. You're on like a team of 4 people and you're ghost hunters or something, and you explore haunted houses or haunted locations. Is that the elevator pitch for the game? Oh, thank you, Rex. I'm always happy to have you here. Yeah, you nailed it. Nice. Years ago, like back around the time when I first started streaming regularly on Twitch, I remember checking out various Phasmophobia streams. And it always seemed like, this is probably just due to me not really paying attention to the gameplay and just being focused more on chat as a viewer, but it seemed to me that you'd have someone just kind of walking around, picking up objects. The people on the team would be conversing with each other. Then all of a sudden somebody would get really scared. And then all of a sudden, like, the streamer would die. You had no idea, like, where death came from. Blame Prophet! Konbanwa.
O hisashiburi. But yeah, that seems to be how Phasmophobia goes. A lot of just sort of exploring, and then if you make the wrong step, somebody makes the wrong step, and all of a sudden they're dead. The ghosts don't F around in that game. It's not as social as other friends slop games that emerged since 2020, but it's better with friends. In your humble opinion. Okay. Friend slop. I love how that's become a genre unto itself, eh? Pioneered by Among Us, right? Takamatsu is north of Ritsuin Park. Takamatsu wa Ritsuin Koen no north, kita ni arimasu. 北、 Now listen to the professional say the sentence. 高松は栗林公園の北にあります。Kinoko sensei desu ka? Sensei. 先生、 Suffix to show respect for teacher or doctor. Teacher, master. West. Okay. Kita, Higashi. God damn it. Nishi. Yeah, boy. Nishi. 西日本の魚は美味しいですか？ Nishi Nihon no sakana oishii desu ka? Pardon me. Nishi Nihon no sakana wa oishii desu ka? Is the fish from West Japan delicious? Yeah, the kids these days call anything slop, but it seems fitting for a lot of the co-op games that bubbled up in the wake of Phasmo, Lethal Company, etc. Speaking as an outsider, but with like some game industry experience under my belt, they do seem to be relatively simple games to develop. Mechanics wise, they do look pretty straightforward, like not too complex. Graphically, of course, they kind of aim for this more retro or whimsical look. Doesn't require a high level of detail. I think I would guess more than anything, a fair amount of effort goes into ensuring that the game gets enough sort of like grassroots marketing behind it, so that you develop some buzz among the streaming community, perhaps, and on YouTube. And then perhaps I'm sure on Steam there's a way to sort of pony up to get some featuring on the homepage when you launch. So you gotta make sure you get the featuring and everything. So yeah, pump some extra money into the marketing, into the guerrilla marketing aspect of your game. Any money that you would have spent on a fancy engine or a sophisticated game design, right? You just put right into the marketing. So there was also the game about being a drug dealer or something. Is that one also multiplayer? That one's just drug slop, right? Drug dealing slop. Anyway, Asoko no hito? Asoko no hito wa Mari-san desu ka? Iie, chigaimasu. Hito. Wait. Soko no hito wa. Oh yeah, that's right. That's right. Is that Marie over there?
that person over there Marie? Like, no. That's not the case. That's wrong. 人、 Is that person over there far from most because Marie? No, it is not. I kind of over translated, I think. Otoko no hito, man. And that would be this guy. 男の人、 I'm learning how to read the hieroglyphics. Slowly but surely. That is the seal of the man. Is the true worth of a man is a seal. あれは男の人のハンコです。Schedule 1, yes, that's right, Rex. I knew you'd be able to pluck the name out of the ether for me. I'm so bad with names now. My boyfriend and I would translate sentences for school. He was the more literal translator. Yeah, I don't know what kind of translator. I think I'm a more literal translator as well. I think so. Yeah. Choose the correct hiragana reading. Nana, cute suffix, is in front of the park. Nana-chan. ちゃん、 Nana-chan wa koen no mae ni imasu. ななちゃんは公園の前にいます。 Koen no mae ni imasu. This closest speaker is a tree. Kore wa ki desu. Kore. これ、 Which dore, right? Dore. どれ、 Dore. Which? Toshokan no hon ga wa dore desu ka? Toshokan no hon ga wa dore desu ka? Manga. Pardon me. What? Manga wa dore desu ka? Toshokan no manga wa dore desu ka? Oh, no problem, Rex. Thanks for the lurk. Wow, look at this. I'm on the channel with all the commands working and everything. It's amazing. Blind Prophet, how's your week been so far? どこでコーヒーとパンを買いますか？どこでコーヒーとパンを買いますか？どこでで、コーヒコーヒと、 Oops. What? コーヒーとどこでコーヒーとパンを買いますか？パンパンを買いま。買いますすか？か？どこでコーヒーとパンを買いますか？どこで Where are you buying coffee and bread? Where will you buy a coffee and bread? Adult. Oh shoot. What's an adult again? Old. Take a stab at it. 大人。大人が田中さんは大人です。田中さんは大人です。大人。
東。東。川の東に子供がいます。川の東に子供がいます。East of the river, there are children. 리츠인 코엔와 리츠인 코엔와 타카마츠の南にあります。South 南。南。 Go. I haven't looked at my compass direction kanji in a while. So it's somewhat good that I'm retaining a little bit. Ritsuin koen wa Takamatsu no minami ni arimasu. The meat bento are on the left. Niku. 肉。肉の弁当はon the left. 左。に。あります。あります。 And then B responds, all right, thank you. わかりました。はい。はい。 Okay, we're using all the words. So, はい、わかりましわた。かりました。ありがとうございます。ありがとうございます。肉の弁当は左にあります。はい、わかりました。ありがとうございます。肉の弁当は左にあります。はい、わかりました。ありがとうございます。That close to the listener is convenience store coffee, right? それはコーヒー。それはコーヒーの。Wait. コンビニ。What did I say コーヒー？コンビニのコーヒー。コーヒー。です。Right? ですね。Should I say ね or か？ね。ね。それはコンビニのコーヒーですね。それはコンビニのコーヒーですね。At the bottom of the mountain, there is the sea. 下。下。が。下。Bottom. Below. Bottom. 山の下に海があります。あります。山の下に海があります。山と下に海があります。山の下に海があります。
こんばんは。マリさんですか？いいえ、違います。こんばんは。 I already forgot what she こ said. んばんは。マリさんですか？いいえ、違います。 Oh, okay. Mari マリさん san ですか？ desu ka? Iie. いいえ、 Shikaimasu. 違います。こんばんは。マリさんですか？いいえ、違います。 I'm weirdly bad with ne. Sometimes it's used as an emphasis, like gon batte ne, which is do your best, okay? Gon batte ne. You know, only some that only just kind of sunk in for me in the last week, surprisingly, was like, well, you know, all the different verb conjugations, right? And then I'd been learning the te form, and it just sort of sunk in that you use the te form when you're sort of commanding, I guess, saying a verb as a command to somebody. So yeah, it finally just sunk in that was what that conjugation was for. Good evening. Are you Mr. Ms. Tanaka? Konbanwa. こん Konbanwa. ばんは。 Konbanwa. Tanaka-san. Tanaka-san. ですか? か？ Yes, you are right. はい。そうです。はい、そうです。こんばんは。田中さんですか？はい、そうです。 Oh, I guess if ne is attached to it, it's kind of a softener in a way. Yeah, it would seem to work like that, eh? If you drop the ne, it would be almost like a parent telling their child to do their best. Whereas adding the ne would be like a friend, right? Uh, Tanaka-san wa otona desu. I remember now. Oh, na. 大人。こんばんは。こんばんは。Tanaka-san. Oh, こんばんは。こんばんは。こんばんは。I'm also kind of like fuzzy on the rule of using the ha for wa as opposed to using the wa for wa. I know that we say watashi wa, you would use this wa for watashi wa. But then there are other words that actually use the wa. The wa. Kinda, though parents tend to say na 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 wait, I get fucked up. Nasai? Nachai? Nasai. Nasai. Cheech. Yeah, Nasai.
Choose the correct word. Sa. Sa. There we go. Sa. Sanuki no. Oh, shoot. Ni. Nani ga arimasu ka? Sanuki no. Nani ga arimasu ka? Nani. Oh, Nani. Okay, I had a brain fart for a second. Should be this one. 何 Nani. What? Which? 讃岐の海に何がありますか Umi. Umi. Yes, I thought that was a familiar looking kanji. Sanuki no umi ni nani ga arimasu ka? What is in the Sanuki Sea? Ki. Uh-oh. 木これは木です。これは木です。コーヒコーヒー。コーヒー。Ah! What's going on? ー。こ、ひ。ひ。コーヒー。おいしいです。パンはおいしいです。おしい。Wait, I'm missing. おい。おいしいです。Oh, am I missing it? おいしいです。 Oh, right. Being silly. おいしいです。テーブル。テーブル。家にテーブルがあります。家にテーブルがあります。家にテーブルがあります。おいしいです。おいしいです。おいしいです。 Bread is delicious. パンはおいしいです。 Damn straight. Okay, where's this Yugen? Loose. Oh, what happened? Oh. We gotta wait for this guy to walk off the screen. That's it. Here lies Yugen, creator of the Uchiwa of Marugame. Show your Uchiwa. Excuse me. Yay.
This is the grave of a dog that traveled to Kompira-san from a village near Tokyo. And who are you? 山の上にいます。山の上にいます。海は下にあります。Okay, yeah. 海が好きです。海が好きです。またね。またね。神社。神社。神社。Shinto shrine. Jinja. Yeah, when I saw the kanji for sensei earlier, I thought it was the kanji for temple. But I think I was thinking of Shinto shrine. But this is Shinto shrine. To be completely honest, any sort of kanji that I'm learning and retaining is purely on how they look. I am not truly understanding the components of the kanji. Really? I mean, I know very little. If you were to ask me to explain, to dissect any given kanji, I have no clue. It's purely like I'm just pattern recognition right now. I need to go to bed. I'll see you later. Have a good night, Blind Prophet. Thanks for stopping in. Mata ne. Oyasumi. Jinja. Okay, it's a dead end. Oh no. 恵美子さんは女の人です。清水さんは男の人です。清水。Shimizu. Oh. Okay, so 恵美子さんと話します。 Emiko-san no hanashimasu. Emiko-san 恵美子。to hanashimasu. 話します。Wakarimashita. What is he saying? Like Emiko-san to hanashimasu. This is Shimizu. He's saying he's speaking to Emiko. So I should just say what karimashita? わかりました。 Oh. Hi. はい、わかりました。はい、わかりました。清水さんと話します。清水さんと話します。はい、わかりました。わかりました。 Yay. はい。 Oh, sorry. Cut you off. き。 Key. All right. So, maybe I should just follow the chef guy. But where do you go? Don't speak English to me. This is a Japanese game. Well, no, it's not entirely true. What the hell? Wait, let's go back. ほほほーさんは日本語を勉強しますね。はじめまして。私の名前はめぐみです。 Is it really 70% mountains?
That's quite amazing, if true. You get on the bus. バス、どこに行きますか？ Should I be going to Sanuki? 行きましょ Oh, yeah? こんばんは。ここにさぬきうどんがあります。Hmm. う。いらっしゃいませ。 Oh, here's a udon chef. いらっしゃいませ。 Irashai. I'm not supposed to say it back to him, right? おいしいです。 Oh, hey, little boy. ここが好きです。 Why is your word bubble so insisting? こんばんは。さぬきのうどんを食べます。香川のうどんはおいしいです。香 Kagawa. 川、さぬきうどんが好きです。美味しいです。 People are loving the udon here. こんばんは。 That's what the Japanese grandmaster. Udon o tabemasu. さぬきう I どん want to を have the 食べま udon すか？ first. Don't say EA. Konbanwa o kudasai. Udon Udon o kudasai. おください。はい。 Give it to me. 私のさぬきうどんです。 Hot う damn. どんを食べます。 Udon o tabemasu. おいしいです。 Yes. Slurp, slurp, slurp. こんばんは。 Now we ask. We get down to business. Turnas, hello, welcome in. The Grandmaster lives at Marugame Castle. However, even if your Japanese is decent, you'll have to learn more. Find Saeki. 佐伯さんは高松の図書館にいます。 Saeki-san wa Takamatsu no Toshokan ni imasu. That's a library. Takamatsu. 高松の図書館はコンビニの左にあります。 Hidari. Left of the convenience store? Taranas, have you played this game before? Plus, it's good to see you again. I don't remember you, Paul. I'm sorry. Thanks again for your help at the bus station. Oh yeah, sure, that time. For like 5 minutes? Oh, okay. I've been playing this game
bit by bit over the last, I don't know, couple months. I've been really taking my sweet time with it, but it's fun every time I boot it up. It's nice to sort of have this as a supplement to my regular studies. こんばんは。さぬ Konbanwa. きうどんを食べますか？美味しいです。 Udon is the talk of the town. Wama. Wama. こんばんは。 Learned a lot. My studies have been up and down. I gotta admit. When I first committed to learning Japanese again, this was back in October. I started off being really excited and really kind of drinking from a fire hose. I actually spent a lot of time in Duolingo, for better or worse, mostly for the worse, I guess. And then I sort of branched out into other sort of tools. I've kind of settled on a few things for learning now. Somebody had stopped by a few weeks ago to recommend Anki flashcards, which turned out to be a great recommendation because I ended up getting a specific deck for Anki that I've been using. And I've also been using Renshu. I've pretty much stopped using Duolingo. And I've used another app called Bunpo, although I haven't really used it all that much. Essentially, I was pretty consistent with doing like the basics and studying for the first few months, but since January, it's been hard to sort of keep consistent. So, you've also used Bunpo, eh? Oh, there's Boon Pro. That's right. There's two learning platforms. There's Bunpo and there's Boon Pro. I heard about Boon Pro. I haven't really checked it out yet. I hear it's also good. But yeah, there was a website. The name escapes me now. For the first couple weeks, there's a website I used that was really helpful with learning the hiragana and katakana and getting that foundation settled. And then now what I'm trying to do is use the flashcards. I've got the Anki app, which has been great because it means while I'm walking a dog or doing something outside, I can just whip out the phone and at least like drill a few words here and there. And then trying to use Renshu. I haven't used Renshu in a number of days though. It's 私の犬は氷です。 I have good times and bad times with learning. I'm trying to be more consistent, but yeah, I'm not getting nearly the amount of practice that I need. Because yeah, this old brain forgets very quickly. I like it. Taught me all the grammar I know. I stopped at N2. Oh wow, N2. Gosh. Anki's awesome, especially with plugins. Yeah, the deck I'm using now is, what's it called? Kaishi 1.5K. It's good. It's a ball buster though, because what I've learned is that if you don't keep up to date with the practicing, it just stacks. It just keeps stacking up the words. So yeah, basically I develop a backlog of things that I thought I learned, but I didn't quite learn well enough. I've forgotten it. So drill those until I get those right, and then sprinkle them between. They'll start throwing in the words that are new. And so I remember there was one day where it took me like over an hour to get through the deck.
because I've forgotten so much. And then they were throwing a whole new words at me as well. It's interesting. 氷が好きです。 But yeah, I do like it. I wouldn't have gotten the app if I didn't build up some weird suspicion of the desktop app, because I believe all of a sudden I was using the desktop app and my computer shut off. So that made me kind of wary of running the desktop app too much. Even though I haven't really 100% confirmed it was due to the Anki desktop app that screwed up my system. But in any case, yeah, supplementing with things like anime or music, those help with retention, I think. Yeah. So what I've tried to settle on with my limited time to study is if I can at least do a little bit of flashcards each day, get through my Renshu. Right now, Renshu has sort of gated me from learning any more grammar until I've learned a certain amount of vocabulary. So I have like, I want to say like, they want me to learn like another 200 words before they even bother teaching me any more grammar, which is fair. So I'm working through that study plan on Renshu. If I can get through the flashcards in Renshu, then the rest of the time I try to listen to Japanese language content. And I'm trying to get a mix of the basic stuff, like stuff that's geared towards the learners, N5 to N4 level content, but I'm also watching stuff that's geared towards native language speakers. So I'm working through a TV series on Netflix, which I'm watching with subtitles right now, but I do want to try and get through that series and rewatch it again without the subtitles and see how that's like. And I already know the basic story and the context and everything, so I'm gonna try that out. And then I'm also trying to listen to podcasts or YouTube content that is like above the N4 level as well. A lot of it's gonna be white noise still, but I hope I can kind of get caught up on that, on mitigating that with like the vocabulary through the flashcards and things like that. So no, anime, I'm not watching any anime right now. I'm watching a series called Light of My Lion on Netflix. It's basically a drama, but the level of dialogue and conversation isn't too bad, but I still need subtitles to kind of fully understand what's going on. I'm not watching any anime with the Japanese subtitles. No, that's too much. I did try doing that with another TV series. You do a lot with Crunchyroll and a Chrome extension called Manabi Dojo. That is really cool. You do big Japanese subtitles and tiny English text. I think what'd be great if I could watch Netflix on my browser, and there's a plugin that if I pause the show, I'm able to just hover my mouse over the Japanese subtitles and just be able to break down every single character, sentence mine the subtitle. So if this plugin can do that, I will definitely go check it out. Hey Rex, welcome back. Welcome back. Manabi Dojo. Okay, I'm going to hold on a sec here. I'm gonna pull up my notepad just so I have, oops, wrong notepad. I pulled up the notepad plus. I use that for work. It's too quick on the
Keep those worlds separate here. Close the program. Oh, shoot. I made it crash. Manabi Dojo Chrome extension. Like pause, show English, or pause on each line, etc. Okay. Yeah, I think that's the juice. If I could actually watch native, like Japanese content made for native Japanese speakers, like a movie or TV show, have the Japanese subtitles on and be able to pause anytime and just be able to like on demand, just like, oh, I want to know what this kanji is. And I can just play back a particular, somebody says like a particular line, I can just play it back and I'll kind of get like the full experience of having, yeah, just a Japanese person just speaking normally as a Japanese person would, right? Not dumb it down for a learner. Although I do like that content too. I'm lazy though, so I just watch anime and try really hard not to look at the English because when there's a word I don't recognize, yeah, or Yomitan in browser dictionary. I do have Yomitan, but I haven't had the patience to just like pull up a Japanese website, like a news site, and just like line by line try to read everything. Anki Connect, and you can just add flashcards for words you think are cool. Yeah, I should learn how to do that properly. I did start doing that. I was telling someone else during a stream that I had started using Renshu, because Renshu is really good about when they introduce, well, I guess it's similar to other flashcard systems, but they introduce a new word and then they have an example sentence using that word. But in that sentence, they pull out the craziest sentences. Like, it's not like, oh, here, we teach you Inu, right? And it's like, oh, I saw a dog at the park, or I like dogs. The example sentence would be like something crazy. It's almost like the example sentence is the point, not the word that they're teaching you. But then they will break down every little word so you can hover over every single character in the example sentence using the keyword. And then you'll be able to see, okay, well, here's another word I don't know. Here's another word I don't know. So I start to take screenshots of those example sentences and feed them into ChatGPT. I tried to create a workflow where ChatGPT would just automatically create Anki cards for me. So I should get back to doing that. I got cool words. Shoot, I feel like I should know that the first two kanji there. Ski? Like something? Tabemono. Tabemono. Skimono? Kobutsu is the reading. Kobutsu. Kobutsu. Kobutsu, a favorite dish. Special favorite, a passion, something, a dish one particularly likes, is particularly fond of. Okay. Kobutsu.
Rex, yeah, I did sort of get stalled out on the game now. I'm just kind of talking language stuff with Pronas, who so decided to kindly drop in. I will be checking out this Manabi Dojo Chrome extension later. And yeah, I do want to try out the other thing for the second half of the stream. I think it's about time now, so I'm actually going to put a pause on this. I found a new location, so it should be saved. Okay. So what I was gonna do here. It's been a while since I checked out any content on this particular YouTube channel. It's usually just these two guys just chopping it up about random things. So I was gonna throw this on and just like drive around in Forza Horizon for a bit to end off the stream. I don't know what I should watch here. Super Immersion Radio. It's like a whole hour. Actually, it'd be cool. It'd be better if there's some video. Oh no, this is locked content. さんはどこに住んでいますか？私は I like this guy's content. Mostly cats, though. The Coon? Oops, wrong. Sorry. Trying to find my window here. Mostly YouTube shorts. If I can just get the sucker loaded up, get into my car, and I actually find a good place to position the video. Welcome back, rookie.
Mitsubishi Lancer, the only car that I've bothered to buy upgrades for so far. Actually, that's not a bad place for the video. Or you just have it up top. I have to turn off the music as well. 東京に住んでいます。私は東京に住んでいます。東京なんですね。はい。鳥山さんはどこに住んでますか？僕は大阪に住んでます。大阪に住んでるんですか。へえ。東京には何がありますか？東京にはたくさんの楽しい場所があります。たくさんの楽しい場所があるんですか？有名なのはスカイツリーがあります。スカイツリーが有名なんですね。スカイツリーは有名ですよ。知ってますか？スカイツリー知ってますよ。Let's do a street ス race カイ first. ツリーに行ったことはありますか？スカイツリーはまだ行ったことがないんです。行くべきですよ。東京タワーは行ったことありますか？もちろん。何回も行ったことあります。私も Yeah, I'm glad I moved the video up top because I'd be blocking the mini map for you guys. そうなんですね。じゃあ、大阪 Rex, are you には hearing the どんな場所があるんですか？ YouTube video? 大 Through the 阪に stream. は通天閣があります。 Oh, 通 excellent. 天 Thanks. 閣。 Thank は you. い。何ですかそれ？タワーです。タワー。行ったことありますか？ Oopsies. 行ったことは一度もないです。大阪には行ったことありますか？ Let's drive a little bit more Yeah. control, shall we? まだないんです。そうなんですか。なので一度は行ってみたいんですけど時間がなくて行けてないんですよ。大阪で有名なのは道頓堀です。道頓堀。道頓堀って何ですか？場所ですかね。You didn't see that? You didn't see that? You saw nothing? 川はあります。はい。川は有名な川ですか？そうですね。橋がかかってるところ。橋がかかってるとこです。見たことはあります。写真とかでね。東京は美味しい食べ物ありますか？ありますよ。東京にはいろいろな食べ物があります。例えば寿司。寿司はとっても美味しいです。寿司は大阪にもあります。本当ですか？はい。そしたら東京にはもんじゃ屋さんがたくさんあるんですよ。東京のもんじゃ屋さんは有名ですよ。知ってますか？知ってますよ。もんじゃ屋さんに行ったことはありますか？もちろんあります。でも東京のもんじゃは On my way. 高いので気をつけてくださいね。東京のもんじゃ焼き屋さんは高いんですね。そうなんですよ。金額が高いので食べ過ぎに注意ですね。いくらぐらいするんですか？
だいたい1000円から1500円ぐらいですね。一つのもんじゃで1000円から1500円す Jeez, る where ん are you ですか？ going, する buddy? んですよ。それはすごい高いですね。もんじゃを家で作りますか？私は家でもんじゃを作ります。家でもんじゃを作ると安いですよね。家で作るとすごく安いです。なので東京でもんじゃ屋さんに行かなくてもいいかもしれませんね。東京でもんじゃ屋さんは行かない方がいいですか？まあ記念で1回は行ってもいいんじゃないですかね。味は変わりますか？ You have arrived at your 家で作 destination. るもんじゃとお店で食べるもんじゃの味、はい。一緒です。一緒ですか？一緒なので自分の家で作ってもいいんですよ。それはもんじゃ焼き屋さんは I've kind of lost track of what they're 怒り talking ません about. か？怒りませんよ。全然怒りません。味が一緒だからですか？はい。ただはい。もんじゃ屋さんに行くといろいろなもんじゃのメニューがあります。はい。例えばキムチもんじゃとか豚肉もんじゃ、あとは明太子もんじゃ。そういろいろあるんです。これを全部家で作 I る bet の one は huge advantage of learning 大変 Japanese な is being の able で to watch undubbed お店に anime. 行 Oh って yeah, I お think 金 that's the を払え motivation ば for いろいろ食べれるんです。 quite a lot of people. じゃあ Is your wife 今度 helping you learn? Yes, 東 she 京に行っ is. たらもんじゃを食べてみようと思います。一回でいい We're both です。 busy, so I still have to 大阪で grab her and sit her down and force her 何ですか？ to 大阪で get into a 有名な mode 食べ where she'll 物 speak は nothing but やっ Japanese to ぱり me. Right. たこ焼き I think it's difficult for her to た sort こ of 焼きか dumb down 丸くて her 美味しい Japanese for やつ me, ですよね。 and そう she です。 easily 丸く loses て patience 熱くて美味しいやつ。 because she'll just basically want to 大阪 convey の something た to こ me 焼きは and communicate 柔 to ら me. かいって聞いたことがあります。 She doesn't have time to faff around or make me 本 understand. 当なんですね。大阪 Oh, no と worries, no worries. 東京のたこ焼きは Okay, so the game is saying 違います。 I've progressed 大阪の above たこ焼きは average. 柔らかくて、 So yeah, let's just do 東 it. 京のたこ焼きは I recently started Push doing Katai manual ですよね。 transmission in this game, and I thought it'd be a 柔らかいのと huge leap, 硬い。 and I'd not be able ちょ to っと win 違いま my す。 races, but I've been able to win most of my 大 races. 阪のたこ焼きは So yeah, maybe I won't bump it up. ぐちゃぐちゃです。 It is quite a big jump from average to above ぐちゃぐ average, ちゃですか？ぐちゃぐちゃです。はい。 but 東 we'll 京 see. のたこ焼きはカリカリです。 Last year was both pretty busy. どち I らが accidentally 好きで clicked す something か？ else and tabbed away from your channel. Oh no! How dare you, どちら Rex? も How dare 美 you? 味しいんですよね。 Yeah, we're both busy. My wife does help me. 大 But, 阪の有名な食べ物はたこ She 焼 finds き。 like her English. けど She's 東 still 京の有 learning 名 English な herself, 食べ物は but her たこ English 焼き is じゃない。 light years better than my という Japanese. ことは、 Right. 大阪の at た this こ焼き point. の方が美味しいので So I think は she finds it difficult to そうかもしれません。 engage in a full conversation with me in Japanese because I think she finds it a little bit difficult to tailor 一度食べ things てみたいですね。 for me to understand. And also, 東京にも it comes with a lot of 有名なたこ焼き explanation はあって、 because それも I'll not understand, 美味しいですよね。 for example, and I'll need her to explain everything. And I think
just with like how busy we both are, she doesn't quite have the patience right now to really go full in with having 中がふんわり Japanese immersion あの interactions with たこ me, 焼きは right? 本当に美味しいですね。 But one 美味しい day ですよ I あれは will be sitting her down and 他に forcing her 有 to 名な食べ物 at least は engage あ with ります me か？ for an extended period of 大 time 阪で有名な食べ物 in full は Japanese. 串揚げですかね。串揚げって何ですか？串揚げ But for now, I think お communication 肉 is とかを is still the priority. 揚げたも So のです。 she needs 串 something に from 刺さっ me. てるんですか？ She needs to convey an 串に idea or a 刺さって point, ます。だから串 and 揚げ。はい。 it needs to be conveyed こ without れがとても有名です。 confusion そうなんですね。はい and misunderstandings. 食べますか？食べますよ。串揚げ。 I don't know, kind of a lousy start to ぜひ食べてみたいです。食べたことないんですね。はい。 my engine sounds まず very 大 quiet. 阪に行ったことがないので、ぜひ I don't know why my 一 engine 度は sounds 行 so きたい quiet. なと思っています。 I can barely ぜひ hear 行ってく any ださい。 in-game sounds. 東京の街はどういう街 If I で can すか？ catch up, I don't have the 東 best 京 start. は高いビルが And た I'm くさんあって driving my unupgraded car 観 here. 光名所もたくさんあるとても綺麗でいい街ですよ。高いビルがあって、 We're all 観 kind 光 of も closely できて packed right now. No 美しい one's really 場 pulled 所 ahead too そう much, 美しいんです。 except for maybe the guy in first 住 place. んでる人たちはどういう人たちですか？東京の人 I は downshifted too much. 足が速いですね。足が速いんですか？足が速いというか歩くのが速いです。あ、歩くのが速いんですね。はい。せかせかしてますね。おいしいせかせかとは何かに急いでいるような感じ。急いでいる感じの人たちが多いんですね。そんな I イメ like ー this ジ track. ですね。じゃあ I like it during the night as well with the 人 rain. 々は優しいですか？それとも冷たいですか？ Oh, I have a 6 gear on this car. I 東 didn't 京 realize. にはたくさんの人がいるので全員が優しいとか Oh, 全 shit. 員が冷たいとは言えませんけど冷たい人は多いですよ。冷たい This 人 is が on a harder 多いん difficulty, ですね。 so normally I would have just been in first or second place by 地 now. 方の田舎の人よりは冷たい印象があります。地方 Fifth の place, 田舎の not 人た bad ちより considering, well, the 冷たいん race で is す almost over. I'm not gonna place in the もちろん top 3. 優しくて温かい人もいますよ。なので信じ込みすぎないように。 Sounds good, Rex. Sorry for the ad jail. I wish I could 大 just 阪はどうですか？ ban all the 大阪 ads. ってどんな街ですか？大阪は賑やか I'm gonna do this race な again. 街ですね。賑やかな街。はい。 Nigiyaka 賑やか machi. でうるさい街ですかね。なんで賑やかなんですか？ Nigiyaka. Nigiyaka is 明るい lively, right? 人たちが多い Lively city or lively town. かもしれません。明るい人たちが多いということはみんなよく喋るのかな？大阪の人たちは Gotta よ get く my 喋ります shifting やっ on ぱそう point なん at だ。 the start of the race here. 東京の人は無口ですからね。特に大阪のおばちゃんはおばちゃん、よく喋ります。大阪のおばちゃんはよく喋りますか？よく喋ります。喋りすぎです。うるさいですか？ Some guy's really Oversized. pushing me from behind. It's really Devil. annoying. 温かいです。
そうなんですね。東京の人たちは冷たいんですよね。まあ大阪の人たちは温かい人が多いです。そうなんですね。冷たいですよね。I'm gonna replay that one. そうですか？はい。私は東京に Hey, 住んで welcome ま back, す Rex. が、優しいですよ。 I'm just correcting a little boo boo during the race here. 鳥山さんは普段どこに遊びに行きますか？ If you don't mind me asking, it's my understanding there's a Both lingering prejudice between Japanese and さっき Chinese 言って and た道 vice 頓堀 versa. に Did you or your よく wife 遊 have び to に行くんです overcome か？ these prejudices when you そう got です together ね。 from friends, family? た Assuming こ it's 焼きが as 好き prevalent な as の I で、 understand it. No, that 家族 wasn't と that た wasn't こ a 焼きを食 problem べに for 行きま us す。when we were dating. そうなんで To す be ね。 honest. 家族と仲がいいんですね。 Yeah, I'm 家族 aware と of the 仲がいいで prejudice す。 and それはいい no, it こと wasn't a だ。 problem. And 宮崎さんは with her よく family, I 遊 found び her に family 行く to と be ころはあります very か？ accepting of me 私は from the very 水 beginning, 族館によく行きます。 which I really あ appreciate. 水族館に はい。行くんですね。水族館 Yeah, I で think 魚 I を見 think る the のが好き conversation な at ん the ですよ。 beginning, especially around the なの time で、 when I 一 first 人で met よ her く行きま parents す and I, よ。 家族と wanted to 一緒に basically は行 make か my ないんです intentions か？ known that I think はい。 I'd already proposed 私 to は一 my 人で my 魚を見る then のが好きなんですよ。 fiance. 一人で 魚を見るのが好きなんですね。 And then I スカイ had ツ the リー whole のそ Skype ば call に with her 水 parents 族館があるんです。 to kind of そ seal こ the に deal. And よく遊びに行きま and す。 then when I first went to meet them in 一人 Japan でですか？ before はい。 the wedding, 一人 it で was 行 all きま good. す。 It was all good. Yeah, I never really. 何か They've 変 always で been す very か？ welcoming. Her sister 水 is 族館 fantastic as は well. So 家 yeah, no 族と problems at all. か I think 友 if 達と anything, か I feel like there's 恋 some 人と prejudice か with my と parents 一 a 緒 little に行 bit, く場所 although で it's す not よ。 anything I really え bothered to delve ー、 in そんなルール deeply な with いです them. It's よ。 just a suspicion いいえ、 that そう I've いう had, ル but ール it's ですよ。 not really been え an issue ル either. ールとかありますか？ Yeah. 水族館にはい。友達はいますか？いますよ。魚ですね。魚が友達ですね。 That も that part's kind 友 of 達 tricky, です。 isn't it? 魚もも、友達ですか？はい。Part of the では、 track's kind of tricky. Oh, 何の魚が一番仲いいですか？僕と仲良しな魚。サメです。ああ、サメですか。サメはかっこよくて速いんですよ。 Having trouble catch 確 up か with に the サメ lead はか cars here. っこいいし、速いですね。泳ぐのが速いし、体も大きいので、かっこよい。かっこいい。かっこいい。でもサメは速くてかっこいいですが、ちょっと怖いですよね。そうですね。僕が You 海 can に draft a 溺 little れたら、 bit. そして maybe その時にサメが来たら怖いです。でも Oh, he screwed 友 up a 達 bit. ですよ。友達だと思ってま Is that す。 Suskier, baby? Oh, get out of my 僕は way. ね、なるほど。ではサメが友達の宮崎さんに聞いていいですか？いいですよ。人間の友達はいますか？ Oh, tunnel time. すごい質問しますね。人間の友達はいますか？人間の友達はいますよ。へえ。Eh. というか、 Oh, 鳥山 Race さ mine んと unless they 僕 cheat. は友達じゃないんですか？ hell yeah. わかりません。 I hope that wasn't too こうやって personal. I'm just curious about different 会話を cultures して and the い interaction る between 中じゃない cultures, so I ですか。 figured 会 you'd 話 be a をしている good 中ですね。 lens for that これ question. は
友達と言っても Yeah, いい in んでは general, ない I've でし been ょう I've been か。 lucky. It's not something. The cultural hurdle has mostly been language でも based. 私は I would 水 say. 族館が嫌いです。水族館が嫌いなんですね。 Although はなぜですか？ over the years, I have discovered い。 that 魚を my wife Really? had harbors ではなくて、魚は more racial 食べたいです。 prejudices than I do, 魚は食べるものだと。見るものじゃなくて and it's something that 食べるもの I mean かな。 I'm not entirely free of 思います。 prejudices もし myself, かして so I'm not 鳥山さん gonna は水族 stand 館 here に and 行 act った all こ high and と mighty either. ないんじゃないですか？ But yeah, it's something that I've discovered about the both of いえい us え、 as 私 the は longer 水 we've been 族 married. 館に行ったことがあります。一人で。一人で。 You notice I've been using Yuna 一 Gyobo 人じゃない blah です blah か？ blah design more than 水 three 族館 times. は Liking design 一 can 人 boost で its 行くと rating. ころなんですよ。 I で mean, も今は家族がいるの I で、 just wanna 家族と水族館に行きます。 not like なる this ほど like. ですね。ところで Yeah, and Rex, if 眠いんですか？ if there's ever a question that gets too 私ですか？ personal, なんか今 I will 眠そう mention な it. 顔に見えましたけ So ど、 not to worry. 私は少し眠いです。そうですよね。眠そうな目をしてたので、はい。なぜ眠いんですか？ So this is what I try to do whenever I hop in the わかりません。 car in real life Demo. and I'm going on an errand きっとみんな or も I'm going to 眠 visit い my です。 mom, like I will be そうですか？ this weekend. 眠くないんです I か？ like to try and put 眠 on くない the ですよ。 a Japanese ギンギンです。 podcast or ギンギン something. ですか？はい。 Or in the case of はい。 like going to see my mom, I'm usually わ gonna かり go まし see her た。じ with ゃ my あ、 wife, so we usually put on the 東京と put 大 on the 阪 music. And lately we've 離れて been ますが、どち consuming ら a も lot of いい街 J-pop, うん。ということですかね。そうです most ね。大 particularly 阪と東京、 Kenshi Yonezu. どちらもいい街です I don't think a ね。 day goes by when my wife doesn't have Kenshi です playing ね。 on 皆さん on the ぜひ radio or 来 on てください Spotify ね。 or something. I feel like doing another street race, but I お kind 疲れ of 様 want で to した。お just 疲れ様でしお疲れ様た。でした。 I want to 今 save 日は the 英 mech 語の race for いつもの tomorrow. I'm gonna ゼロ stream か again ら始 tomorrow, める日本語会話。はい。 and 今 it's 日 gonna be は all Forza 完 tomorrow. So 全 I に kind of want to N5 save the mech. だったんでは This is ない called で like し an ょうか。 infamous そうですね。 set 私が piece 東京に住んでい for る人、 this game こ where ち you らが race 大 against a 阪に mech. 住んでいる人、 So I kind of want to save that for こ tomorrow's の stream. 距離での会話 So I'm gonna し do てみ another まし street た。 race, はい。 and こ we'll れは keep 外 going from 国 there. 人が日本に来た時に Yeah, 会 I'll be 話の back 参考に on なる the と old は思う guard んですね。 for そう tomorrow's ですね。 stream. うん。今回やったのは、But look out for 東 that. 京 But の you know what? I think 有名なとこ、 moving 美味し forward い on 食べ this 物 channel, I will try to と mix どう in いう more 人がい Forza るか、 Horizon because yeah, this is exactly what I あ like と to do 大 in real 阪の life. If I'm in 同 the じよ car, うに try and 美味 put しい on も a のと Japanese 東 podcast 京と大 and soak it 阪 in の that way. 比較ですね。比較 Normally, I am paying more 比べ attention る to the ことですね。 podcast while I'm driving because I'm not trying to を race. 簡単な日本語でやってみました。これをたくさん聞いて Turn イ around マージョ when ン it し is safe ま to し Oh, た。 I turned around. Don't worry. 少し前に日本語を聞くコツという動画を出しました。はい。やっぱあれでも言いましたが、やっぱ日本語を喋りたいなら聞くのが一番ですね。 I don't know if the そう drive で is すね。 fast. まずはインプット There's から。 no, there's no fire. I Input can から just kind of take my time. インプット I really し like まくって driving から the アウトプットで Subarus すね。 and はい。 the なので、私たち and が the メンバ Lancer. ーシップのイマージョンラジオ、ぜひ入ってください。 I like the all-wheel drive race cars, sports という cars, こと I で should say. N5 ゼロからシリーズでした。またはい。次の動画でお会いしましょう。あざしま。Yeah, I've been toying with the idea of like getting a entry-level racing wheel for the PC and Xbox. But upon reflection, I think I will hold off on such an investment. It's still not cheap. These entry-level wheels. One sec here.
I need to. 皆さん Oh, こんにちは。日本語教師のしゅん they're です。 just rolling right 今 into 日 the は next video, so もっ that's fine. と簡単な日本語で話しま That's す。 fine. OK? だから皆さん、 We got 頑張って Japanese くだ with さいね。 Shun, so we're good. はい。皆さん今日は旅行について話します。どうですか皆さん、旅 It'd be 行し great ます if か you could swing by for the どこ mech に race 旅行 tomorrow. に行きますか Rex. どこに旅行に行くのが But yeah, I 好きで mean, すか I'm really enjoying this game. I just want 今、 to see 私は how much more 沖縄 into に this い game ま I す。 can get. If I start getting 実は really into this 沖 game, 縄空港の then 前にいます。 I'll revisit すごい。 the idea of getting a racing wheel. 今 The problem 飛 is, though, 行機 there が isn't really 来ました。 another だから racing game on the ちょっ market と right now that I う feel る like さ I い need で to す play. ね。はい。 So if there was, then I would と definitely ても綺麗です。とても綺麗 put な場所で more す。私はいつも credence 自 to 然が buying 綺麗 a な場所 racing に wheel 行 right くの now. が好きです。はい、今私は綺麗な海の前にいます。そう、沖縄には本当に綺麗な自然がたくさんあります。綺麗な海があります。あと綺麗なジャングルがあります。そう、前2 We'll see, 年前 we'll に see. 沖縄に行きました。2年前で、その時私は私の妻と妻の家族と一緒に沖縄に来ました。沖縄の那覇市と Yeah, I don't あ know. と Like sometimes, 他の yeah, I 島 get に into 行き these ました。 grooves though, where it's like, 小 oh, さ I い島 really でした like the ね。 feel of the で driving も in this 本 game. 当に綺麗で It's した。 not too, 前は it's not 沖縄 arcadey, でたくさん買い物をしたり、 but it's not too 観 sim 光した that り、 is 海で so 泳いだり unapproachable, you know? しました。はい、もう本当に楽しかったですね。沖縄で、車を借りました。車はとても便利です。だから沖縄に行くとき車を借りた方がいいですよ Some 皆さ power ん。 going up this hill. 私も昨日I should 昨 race 日 this じゃない guy. 一昨 But, I 日 already passed 沖 him. 縄で車を借りました。車を借りて沖縄の南をたくさん旅行しましたよ。本当に綺麗でした。そう、まあ今日は天気がいいからいいですね。 Oh shit. すごい、また大 I きい飛 should. 行 I 機 couldn't really が来 hear ま the した GPS too ね。 well. これは大きい飛行機ですね。いやー、す Time ご to い get ね。 into F1 racing. 飛行機を見るとき You い know- つもワクワクします。はい。 I might. I だから just 皆 might. さ I've ん been は kinda curious どこ about に the- 旅行に行くのが the F1 Skis stuff. I know it's なん not か just F1. 街 There's の like 中に F2 and 行くのも F3, 楽しい right? ですよね。そう。But I don't 沖 like 縄 the の NASCAR レンタカー stuff where they の just go around 会 the 社の人 circle と endlessly. 私は話しました。その人は The video is very 沖 loud. 縄の Actually, I'm gonna 人 try and. はあまり海で泳がないと言っていました。 I'm gonna actually 私は lower the 本当に volume on the YouTube video びっくり just し a ました。 touch. こんな本当に綺麗な海があります。でも沖縄の人はあまり海で泳がないみ Yeah, たい there で we す。 go. あまり海で泳がないと言っていました。そう、びっくりしましたね。はい。でも多分沖縄の人は I have this game's もっと街の predecessor, the one set in 中に行くの Mexico, が but 好 it きで runs すね。 terribly on my そう、もっ potato. と大きい Oh, 街、東京とか大阪に yeah. See, 行くの that's が another game 多分好き besides です。 this one. If I were to get a racing wheel, I would probably end up getting Forza Horizon 5. I hear that's also an excellent game, 住んでいます。名古屋は and I probably と get て that も on 大きい街で PC. す。だから旅行の時私はもっと It's 静 kind of かで backwards. Like I'm getting 自 the 然が newer たくさ game んある on 街に行きたいですね。 Xbox. そ and う getting the でも older game on PC すごく when my ここは PC would 綺麗 probably で be す。 perfectly fine はい。 handling this game. 来週末 But you know, ま to た be honest, I got 旅 this 行に行 game きま on す。 Xbox just so I could get い some ろ extra いろな achievements. 旅行 And I felt がありま kind す of ね。 bad for my いろいろな Xbox for 種類 not の旅 playing it 行、 as much. いろいろな I 種 want 類の to 旅行 have が a あ reason to り fire ま it す。 up again. 今日この旅行で私たちは飛行機で旅行をしました。飛行機で。
時々新幹線を使います。時々車を使います。時々ヒッチハイクをします。 But the game feels fantastic 歩い playing て on 旅行をします。 standard controller. ね、いろいろな I'll say 旅 that 行 much. 旅行があります。いろいろな旅行の方法、種類がありますよね。私は全部好きです。でも時々もっとアドベンチャーな旅行が好きだから、ヒッチハイキングをしたり、 No, I still keep going. I got it. 歩い Stop て there. 旅行をしたりします。でも本当にリラックスしたい時、のんびりしたい時は新幹線や、飛行機を使って旅行をします。本当にすごく綺麗ですね。はい、そう、天気がいいと旅行は楽しい、もっと楽しくなりますね。Should upgrade this car as 雨の時はよ well. く、ホテルでのん I び have り the したり Lancer upgraded up to 美術館 the に top of 博物 class 館 A に right 行きます now. ね。はい。 I could probably upgrade this 雨の guy 日の to like 旅行も just 楽しい short で of す。 class でも A. Just keep it as a 今 B 日は class, but the best す B ごい class. 晴れで天気がいいから、 Minami はい、自 Chase. 然、海を楽しみたいと思います。 Yeah, yeah. There's some great scenery in 今 this から game. 飛行機が Rex, if 離 if 陸 you're able し to ます。 stop and だから smell the す roses. ごい Yeah. ちょっとうるさいですね。はい。さあ皆さん、 Garfield どのぐらい Racing should be your 今 next 日本語が investment. わかりまし Garfield たか？ Racing. 今日はもっと簡単な日本語で話してみ Yeah, ました。 even on the では皆さん、旅行 even on the どんな旅 lowly 行が好き Xbox ですか？ Series S, which is what I'm どこに playing 行 on きます now, か？ this game 日本 looks で really good, どこ and it's に on 旅行 performance に行 mode, きたいで so すか？ no extra よ bells か and ったら whistles, コメン just ト to で hit that 教 60 えてくだ frames さ per い。 second. では皆 Still さん、ま looks た great. 次の動画で会いましょう。じゃあまたね。バイバイ。 Bye bye. Thank you so much for watching. If you like this video, please hit the subscribe button and leave a comment. It's funny how below. Japanese has a lot of I borrowed do words. TikTok, Yes, Instagram, and they do. YouTube and podcast. And also, I make bootcamp for you to break through beginner level to Like, intermediate There's level. a borrowed word, Also, I have a jusu, which is Japanese juice. course that you can learn A word like Japanese that, from I've asked my wife, scratch it's like, without any d- knowledge is- and without do they really need to anything. borrow So you juice? can check that out in the link below as well. Thank you so much always for your support, and I'll see you guys in the next video. Right, また like ね。Bye bye. Engineer is almost like is a borrowed word as well. Like you spell with katakana, engineer. It's like did Japan not have engineers before they made contact with the West? Omu rice is borrowed, no? 皆さ Because ん it's こんにちは。 basically 日 an 本語教 omelet 師 over の rice. シュン Yeah, です。 yeah, yeah. It's 皆さん almost 元気 like ですか？ a はい。 borrowed. いやー、最近は Yeah, it is 忙しい is です a ね。 borrowed word. 今日 Yeah, は座って話す it's 動 like a 画を撮りたい borrowed と思います。 compounded word. 実は皆さんに一つニュースがあります。私のプライベートのことなんですけど、今 Yeah, 私 this は is one of the 大阪に住んで better ます。 skins I put on my car. 2年経ちました。 These 今 skins are car 2年 specific, このアパート so に住んでいますね。 it's pretty impressive. You はい。 pick any いや given ー、 car, 楽しかったです。 any make and model, 大阪 and め then っ for ちゃ楽しい each 場所 you'll です。 have 大 a 好きな場所です。 host of でも player-made 大阪から designs you can slap on your 引っ vehicle. 越すことにし Most ました。 of them are pretty はい、 garish, 私は引っ越しま but す。 on occasion you find some decent ones. はい、Even the one I そう have now isn't びっく like りしましたか。 the most elegant. 私の It's 人 pretty 生はたくさ tacky, ん to be honest, but たくさん I 引っ like 越 the してき colors. ましたからね。そう、大 I feel like I 阪 did に this race 2 already. 年住んでいるんで Looks すけ very ど、 looks very similar 多分2年 the last one. 住んで引っ越すのは、 Excuse 日 me, 本 pardon 人にとっ me. てはちょっと早すぎるかな、多分。でも私の中で一つの町に2年以上住んだことがなかったので、はい、大阪は私が一番長く住んだ町ですね。はい。そう、ニュージーランドのクイーンズタウンも多分1年半ぐらいしか住んでいないので、
多分今大阪が一番長く Ram from the back. 住んでいる町だと思います。いやー、引っ越しですよ皆さん。大阪に引っ越して We got a right turn 全 coming 部 up. 家具を買いました。このソファーとか、椅子とか You slow down too much, 机とか sucker. 洗濯機とか、Oh, we got a twisty 冷 twist 蔵庫と coming か up. ベッド、電気、全部カーテン、このカーテンも全部買いました。そうだから全部じゃないけど、多分カーテンとかライトとか椅子、机は持っていきたいと思います。そうで、私は大阪か I have to ら go down to the second gear for that 名古屋 section. 引っ越したいと思います。 Oh shit. Oh, let's do a redo. I didn't slow it down enough. I should はい。 have obeyed the いや楽しみです。 the 今めっちゃ楽し braking みですでもね、 signals. たくさんの人にどうして You 大 got you got 阪 log off, から Rex? 名古屋に引っ越すんですか It is とか late for you, isn't it? しゅんさんもう大阪に飽きましたか Yeah, I get some sleep, my と friend. か Thank you so much for hanging out. It's been fun as always なりましたか shooting the shit with you. とかHope to see you いろいろ tomorrow if you got time to swing by for that でも Mick race. 大阪が But 大 yeah, 好 you きで take す。 care, Rex. いやめっちゃ好きです。そうめっちゃ好きだけど名古屋に引っ越します。理由は本当にいろいろありますね。まずは Oh yeah, here we 日 go. 本の違う町に住んでみたかったです。大阪だけじゃなくて、 Oh yeah. 日本の他の町も、もっと他の町での生活も経験してみたかったで I'm す。 surprised I'm そう smoking this まあ guy as my ね、 Oh shit. I 引 was っ too 越し busy は大 looking 変 at だけ me. ど、多分大阪で生活するのと I'd be smoking 名 them 古屋 if で生 I 活するのは I wouldn't be 本当に smoking 違う them と if I 思います。 was 人も actually 違うし playing the race legit and not rewinding, but 街の雰囲気も違うし、 Come 多 on 分 now. ライフスタイルも本当に変わると思います。そうだからま I'm ず not a professional racer. 新しい街で I 生 would 活 think I を am. してみたかったです。で、その中でちょっと大きい街を探していました。大阪は大きいです、もちろん。でも大きくて大阪じゃなくて大阪と東京じゃなくて Wow, 大きい stretch. 街を探していました。だから Eat my まあ dust. 福岡とか広島とか札幌とか Okay, the jump up to Nagoya, above average Kanazawa, difficulty hasn't been too bad. 京 Eh? 都とか、の街を見ていましたね。 Oyasumi, Rex. でもやっぱり名古屋が一番便利だとまたね思いました。大阪と東京の間にあって新幹 I 線 love how を Rex is 使ったら pulling out the Osaka Japanese まで as well, 50 even though he's 分 not で行けるんですよ。 actively studying, as far as I 50 know. 分だけ。本当に便利ですよね。 Thank you, Rex. 50分で行けるし、東京に行きたかったら新幹線で1時間半で行くことができます。めっちゃ便利ですよね。そうだから時々仕事で大阪や東京に Oh, 行きま sweet. す。 Got an でも achievement. ね、新幹線があるから Earn the 多分 blue stamp in 名 your 古屋に collection 住んでい journal. たらすごい便利だなって思いましたね。だからもう一つは東京と大阪の近くです。あともう一つ。 I feel like there's some 大切なのは audio ducking happening with 国際 the 空港 YouTube が audio あることです versus the game audio, even though they're in different 国際 channels, 空港。 completely different channels. This is 東京 weird. には2つ大きい空港がありますよね。成田空港と羽田空港が Hakusan あります。 Mountain Lodge 大 Player 阪に House. も Oh, 関西 another 国際空港 unlockable があります。 house. そうだからI can afford it. 大阪や東京からいろいろな国に直行 Oh, 便 yeah, が let's check it あり out. ますよね。でも実は名古屋にも国際空港があるんです。中部国際空港という空港があります。
そうこの名古屋の空港は多分日本で3番目に大きい Yeah, 空 for 港 me, だと思いま with a す。 game that's そう as で、simulation 名古屋 focused から as this game, この名古屋 even の though it's like a hybrid, 中部国際空港から I たくさん cannot 直行 imagine. 便も Like あ I るんですよ。 tried it. 例えば中 I 国 tried playing the game. This is 名 also a 古屋 good から中国、韓国、ベトナム、 view タ to イ、 use. はい。 I imagine this is going to be オーストラリアも the 多分 preferred あったと view 思い if ます。 you're using a race wheel. はい、そうだから国際空港があるから私はよく海外に行くので、 Or this, 名古 being 屋 on the もいい hood. なって思いました。そうなんですよ。 But yeah, I've tried playing with the は exterior い、あとね、 cameras, and I just まあ私の中で it すごい just doesn't work with a game that's not 大切な like の for a が pure アパー arcade ト racer. です。 I まあ love the exterior view, but if い it's つもアパートの中で anywhere 私は near 仕事をしますね。でも like if it's 今 even の somewhat アパートは serious as a ちょっと simulation, 小さいと it just 思 doesn't いま work す。 for me. I need to be もちろん inside the 小さ car. いアパートが好きです。でも Oh, I was going to just see if I could just いつも quickly 家の中で do some 仕事 upgrades をする on ので、ちょっともっとプライベートの場所と the か、もっ Subaru, と the WRX. 大きい家具とか置きたいなって思って、そうもっと大きいアパートを探していました。 Shelf で skills. やっぱり大阪の街の中で大きいアパートに住むと高いんですよね。そうまあ、東京はもっと高いけど大阪も高いと思います。I think I have to be back at the なんか小さくて I have to be back at the 古いアパ garage ート to な do ら、 upgrades. まあ、安く I can't do て it on the 街の road. 中で見つけることが That sucks. できると思います。 I で have a wheel も spin. まあ綺麗でちょっと大きいアパートは高いですね。 Some money. はい。そうで名古屋で名古屋は街の中でも安くてまあそうだね、ちょっと安くて大きいアパートがたくさんあってたくさん見つけることができたので、あ、名古屋めっちゃいいなって思いましたね。はい。 That's okay. そうもっと大きいスペースがあったら多分私の妻ももっと家を楽しむことができる Where is し、 my house? 私の仕事のスペースも Where's my もっ current と house? 快適なスペースを作ることができると思います。例えば、This map is なんだ so 例えばもっと littered 大 with きい things 机を買って、モニターを買ったりしたいですね。はい。もっと仕事ができる環境、もっといい環境を作りたいと思います。あとはそのソファーとか、今まあ小さいこれ本当に小さいソファーです。小さいソファーがあるんですけど、もっと大きくてのんびりできるソファーをリビングに置いて、今家の中にはテレビがないんですけど、まあ多分将来テレビも置くかもしれません。そうもうちょっと大きい家でのんびりできる、リラックスできて友達も呼べる家に住みたいなって思ったので引っ越すことにしました。はい。そうですね。まあいろいろな理由があります。もっと理由がありますよ。まああと妻も家が大好きなので、はい。そう妻がもっと大きくてのんびりできる家に住みたいなって思って引っ越すことに I し don't まし know た。 why there's all this audio ducking あ happening. とはね、あとはそうそう実は大阪で今私は毎日自転車に乗っています。自転車が大阪で一番便利なんですよ。だからほとんど電車にも乗りませんね。自転車だけ。まあ大阪の街の中に住んでいるので自転車が一番便利です。はい。
それはいいんですけど、ちょっと私は車を持った生活をしてみたいって思いましたね。まあ大阪や東京で街の中に住んでいて車を持っている人はあまりいないと思います。駐車場もめっちゃ高いし、あと車が必要じゃないですからね。車で行ったらいつも駐車場を探さなければいけませんから、車の方が時々めんどくさいですね。そうだから大阪と東京ではあまり車が必要じゃないです。そうでも名古屋は車社会なんですよ。だからもちろん名古屋も大きい町で地下鉄もたくさんあってバスもたくさんあって便利なので、車がなくても生活することができます。そうでも名古屋に住んでいる人はたくさんみんな車を持っていますね。そうだから名古屋の駐車場は本当に安いんですよ。安い。そうそれもいいなって思いましたね。はい。でどうして私は車が欲しいかというと、まあ正直あまり車に興味がありません。だからなんだろう、かっこいい車に乗りたいとか大きい車に乗りたいとか全然思いません。でも車があったらもっと自由だなって思いました。It's crazy. You also see the reflection of your hand in the windshield. 私は自然も好きなんですよ。住むのは街の中が好きだけど、自然に行くのが、自然の中に行くのが好き。キャンプしたりビーチに行ったり川で泳いだりしたいんですよ。そうでも車があったらいつでも行くことができますよね。そうだから車が欲しいんです。で名古屋の北に何がありますか？名古屋の北に岐阜県と長野県があります。岐阜と長野の自然はすごいですよね。山は本当に綺麗。たくさんハイキングができます。たくさんキャンプ場があります。川もあります。湖もあります。そうだから名古屋の近くで車があったらたくさん自然を楽しむことができるなって思って、あと車があったら YouTube で皆さんにいろいろなところを見せることができる。もっといろいろなところを見せることができると思ったので車がある生活をしたいと思いました。そうだからまあ時々週末に海も近くにあるんで海に行ったり山に行ったりすることができるなって思いました。はい。そうあとたくさん理由がありますね。本当にでもたくさんいろいろ考えて本当に今の私にとって名古屋が多分一番いいと思ったので名古屋に引っ越します。そうあとそう私の弟の子供かわいい甥がいます。で甥は名古屋に住んでいないんですけど名古屋の近くに住んでいます。ちょっと近く、名古屋じゃないんですけど名古屋の近くに住んでいます。だからはいね、会いたい時に甥に会うことができる。はい。あと例えば
弟がなんかそのね助けが必要な時にも行くことができる、すぐ行くことができる。はい、それも大きい理由の一つです。そうだから私にとって今大阪から名古屋に Right in the needle. 行かない理由がないんですよ。そうまあでももちろん大阪大好きなので、はい、なんか大阪の例えば夜大阪の街に行って友達と居酒屋に行くと、はあ、大阪楽しいですね。本当に大阪楽しい。もうはあ、引っ越したくないってちょっと思うんですけど、まあでも大阪もさっきも言いましたけど、名古屋から It's a 大 long 阪は trip, isn't it? 本当に近いんで、近くなので I don't want to いつ fast でも travel. Kind of 遊びに defeats 来 the ることができ purpose ます。 of the game. そうはい、だからね、 I'm not in a huge もち rush ろんちょっと either. 寂しいけど今は本当にワクワクしています。そうもうすぐ本当に引っ越すので、まあ、まだねカーテンとかあるんですけど、ソファーもあるんですけど、はい、ちょっと準備をしなきゃいけませんね。いやー日本で引っ越しをするのは本当に大変ですよ。皆さん大変、いろいろな手続きがあります。そう最初はこの手続きを考えるだけで頭が痛くなって、もう引っ越したくないって I feel 思 like っ they た want ん me です to けど、 race this guy in front of me. はい、少しずつねいろいろな手続きをして、はい、 Turn right. 頑張りたいと思います。 Oh, he's going a different direction. そう今回は引っ越す時に大抵みんな引っ越しの会社を使って引っ越すんですよ。日本では Road. でもなんかまあ荷物はたくさんあるけど、そう荷物はたくさんあるけど、多分私はベッドを捨てるし、冷蔵庫を売りますね。冷蔵庫を売って、ベッドを捨てて冷蔵庫を売るので、はい、あまり大きいものが今ないので、はい、自分で400 yards. Turn right. 自分で引っ越そうと思います。そう会社を使わないで、そうなんか He's I going know. into the sticks. It's around here 大 somewhere. きい Turn right. バンを Okay, it's a 借 74りて、 Stratos, that classic ride. で Somewhere around the ski 自分たち resort. で引っ越そうと思いま Is that す。 the snow corridor? ちょっと大変かな。これも初めてなのでどうかわからないんですけど、でもそれも楽しみですよ。 Ooh. はい、いやー多分ね引っ越しが終わるまでめっちゃ大変だと思うんですけど、 Turn right. 頑張ります頑張ります。そうこの間も仕事もしなきゃいけないからね。はい、また引っ越す時の動画も作って撮りたいですね。撮りたいと思います。はい、いやそう今日はだからその大阪から名古屋に引っ越しますっていう報告の動画でした。 Pretty rough driving. 皆さんどうでした？びっくりしましたか？そう大阪でね、いつも大阪にいるので本当に大阪で声をかけてくれた人みんなありがとうございました。はい、また次は名古屋に住むので、もし名古屋でジャパニーズウィズシューン見つけました、見つけたらぜひ声をかけてください。はい、では皆さん今日もありがとうございます。また次の動画で会いましょうね。じゃあまたね、バイバイ。Hi, thank you so much for watching. If you like this video, please hit the subscribe button and leave a comment below. And if you
can post on Reddit community, I would be so much appreciated Oh if my God. you can share my content there. Thank you so much. Always, I do TikTok, Instagram, and podcast, of course, and YouTube. And now I'm making a Made lot it. of boot camps, so we can all learn together. はい、いつも見てくれてありがとうございます。Thank you so much again. I'll see you guys in the next video. またね。バイバイ。 Now this is a special place. A little remote, scenery for days. You're gonna love it. Price 635,000 credits. I can afford that. It's so out of the way of everything, it seems. But I'll buy it. はい、皆さんこんにちは。日本語教師のしゅんです。はい、今私は名古屋市の近くの町に来ました。清須市という町にいます。ここには、ちょっと有名なお城があります。 Could I do this ちょっと有名な now? お城で So す。 this is my home? No. でも日本人もあまり知らない It's so far out of the way of だと思いますよ。 everything. はい、 I'll でも hold off for す now. ごく綺麗。 But I do Hi. want to do some この quick 清 upgrades 須城 on の my 周 car りのエリ here. アもすごく綺麗なので、今日はこの周りを歩きながらちょっと幸せについて That's not great. 話したいと思います。はい、まず見てください。これ清須城。ほら、もう清須城の目 The の grip 前にい is ますよ。 pretty good. かっこいいですよね。日本のお城ってすごくかっこいいですよ Got ね。 body kits. いつも Oh, 日本 only のお a 城を見る engine と swap すご available. いなって思いますね。昔の人はね、こうやってお城を作ったんですよね。すごいですよね。そう。今日はこの周りを歩きながら幸せについて話したいと思い Full ま on す。 engine swap. いや、実は Drive train. You can swap until any drive train to get ChatGPT で different driver characters 本 and 当に plus reduce weight. チャット GPT でその幸せについて聞いてみました。で、なんか人 Rear は wheel drive train. Get out of here. 何をしたら幸せ That's に considered なれ superior. ますか？質問を What? しました。で、チャット GPT だからなんか変な答えが来ると思ったんですよ。でもすごくいい答えいい答えが返ってきてびっくりしたので、この動画を撮ろうと思いまし Rear た。 cornering speeds. はい、ちょっと待って。ちょっと待ってね。今スマホにありますから、ちょっとね見ながら話したいと思います。そう、まずそのたくさんの So お remove the 年寄り、 spoiler. もうたくさん人生を生 That き costs て money to remove き the た spoiler. 人が感じたこと、感じていることです。で、 Nothing actually changes. そのお年寄りの人が幸せだったと思う人生、どんな人生だと思いますか？どう皆さん、お金持ちとか、 Okay. なんですかね、友達がたくさんいるとか、なんか好きなことをたくさんしているとか、なんだと思いますか？なんだと思いますか？一番は人間関係が良かったことです。人間関係、いろいろな人間関係がありますよね。例えば家族との人間関係、自分の、両親とすごく That's a big difference 仲がいい between race clutch and sports clutch. Doesn't seem like there's ま any だ兄弟 difference. と、よく連絡を取って時々遊んで仲がいいとか、家族だけじゃないですね。その友達との関係も大切だと書いてあります。友達とのつながり、わかりますよ。友達とのつながりはそう年を取って大人になるとなんか人生がみんな変わりますよね。だから
子供の時の友達とあまり会わなくなると思います。私もそうですよ。そうでもなんか多分時々友達と会ってバーに行ったり In speed. する時間はとても大切だとここに書いてありました。私も本当にそう思います。本当にそう思います。あとはもう自分のパートナーとの時間どうですか皆さん。奥さんと旦那さんと彼氏彼女パートナーといい時間を過ごせていますか？時間を取っていますか？なんか取っているけどあまり気にしていませんでしたね。はい。なんか私は家でねその仕事を自分でしているので、なんかいつもその仕事とかして時々その、妻との時間を作れない時もありました。そうでも本当に Well, that jumpsこ it れを up 見 to て A class. 気づ I き don't まし want た to go よ。 into A いやもっ class. とその妻とだけの時間、スマホを持たないで妻と話して一緒に過ごす時間を作った方がいいな、と思いました。作りたいと思いましたね。家族も同じです。家族すごく綺麗ですね。ここめっちゃ綺麗。初めて来ましたけど。そうで家族も同じですよ。私の両親との時間。大人になって今家族と一緒に住んでいないからねあまり会いません。多分皆さんもちょっと似ていると思います。どうですか？1ヶ月に1回は帰って家族との時間を過ごしたいですよね。あと友達との時間も私はもっと取りたいなって思いました。特にその友達はいろいろな友達がいますよね。幼なじみその小学校中学校高校の時の友達ですね。幼なじみとかあとはその最近できた友達、趣味が同じ友達とか、私の場合は YouTube をしているから YouTube の友達とかいろいろなその友達がいると思います。でも全部大切ですね。本当にそう思います。幼なじみの友達は本当のあなたを知っていますからね。だから本当に幼なじみの友達はすごく大切だと思います。でも難しいですよね。みんな今子供がいたり家族がいて忙しいから時間を作るのは難しいけど時々会いたいですね。会ってもう意味がないバカな会話をしたいですね。それが幸せだと思いますよ本当に。で新しい友達もめっちゃ大切です。その自分と同じ価値観の人ですからね。なんか幼なじみの友達は子供の時の友達ですからなんかちょっとね大人になって私たちは変わりますね。So many of them are だ locked. からちょっと価値観が違う時もあります。もちろん大切ですよ。でも新しく大人になってできた友達はまたなんか今の自分をもっと知ってくれているから深い話をすることができますよね。そう思います本当に。すごく綺麗。そうですね。そんな感じ。でだから人間関係が一番大切だと
チャット GPT が教えてくれました。びっくりしましたよ。で、次は小さい日常の時間、これが一番幸せに感じるみたいです。意外ですよね。Okay, I think I will be wrapping up. 本当に特別な Be wrapping up as soon as this video is over. 成功より How much long is this 小 Shin さい時間 video? だから、例えばその朝起きて美味しいコーヒーを飲んでいる時とか、あとはまあ私の場合は妻と一緒に、晩ご飯を食べている時、映画を見ている時とか、だから本 Oh, 当に okay. We still got 小さい20 minutes on this video. 日常 That's a bit too 当たり much. 前のことが多分一番本当に心の中で幸せだなって感じると思います。私もそう思います。だから本当に特別なことを Let's している do 時じ a ゃな little いん bit ですよ more. ね。 Actually, I'd forgotten to change the そうだからもちろん仕事で YouTube を the し stream ます。 link, たくさん the stream title 登録者がいます。嬉しいで to す。 Forza. 嬉しいです Oh よ well. でも幸せじゃないと思います。それは。 I'm going to do that next Hi. time. Oh い shoot. や面白いよね本当に。 No. はい。そうあとは例えば散歩とかね。今散歩してます。 Press the right button. ね、この時間はいいですよね。美味しい空気を吸って綺麗な場所に行ってこうのんびり街を歩く、のもいいですよ。のんびりできますね本当に。そうだから、幸せって気づくことですよね。今私はこれに気づいたから、 Okay, rookie. What do you want to do 幸せだ now? なーって感じます。ちょっとここに座 Super りますね。 saloons. よっ。 Okay, rookie. I have sent you on to the nearest street race. Turn around when it is safe to do so. We made this program especially for the people who know the N5 grammar but still can't speak, or people who know pen form and short form but still when you speak you can't use them correctly, or people who can't find Oh, it's a N5 lot more study powerful. material that is actually fun and easy, or maybe N5 students who just need more practice. In this program, we learn Japanese with 15 minutes long videos. We have 10 of these high-quality videos. And you will 400 get lots of yards. sentence making Turn practice left. using N5 grammar with my bootcamp method. You will practice making sentences That's a lot until more you power can say after those without upgrades. thinking. Turn left. Then you will have to do shadowing and dictation practice to fix your pronunciation and improve your listening skills. After all of these exercises, when you go back to the video, you will be able to understand like it is your language. I cannot wait to have you all in this program and break through N5 level to N4 and N3. You can sign up from the description and I'll see you guys there. Enjoy the rest of the video. すごい綺麗な場所です。そう You have arrived で at your 次 destination. はね、これは私 Oh, は that び was っく my りしました。 destination. は For real. い、すごいたくさん電車が通りますね。そうびっくりしました。気持ちを伝えない気持ちを、もっと伝えればよかったとお年寄りの人はみんな思うと言っていました。気持ちを伝 Okay, え maybe I will just end 皆 here. さん気持ちを伝えていますか？なんかこれはちょっと日本人があまり得意じゃないことだと思い Yeah, ま we'll す。 just end it here. 私も思います Okay, yeah. 私もこれは So I was a little bit aimless near the end of the stream, but I do want to thank Rex 例えば for stopping by, having a nice chat with me. Tornas, if I pronounced that correctly. まあ Thank you for
を伝えたり hanging out as well and sharing your knowledge and tips about Japanese learning. 好きだと言ったり本当にシンプルな I will certainly check out your recommendation for the Chrome extension. そうだからなんかあまり And yeah, it was fun to just cruise around, listening to some YouTube content. I think next time I do this, I will even avoid going to any events and just focus on just driving around the open world. I think that way I can just be more chill and I can just focus on the audio. 自分の気持ちを伝える Because I did find myself being more focused on the races tonight. みんな That's not really the point, although the racing is 幸せにな fun. りたかったら Oh. ちゃんと Yeah, that's my time. I'll be back. I'll try to be back over the weekend to make more progress on Wagotabi. I really didn't get very far in Wagotabi tonight, so maybe I'll do another stream on Saturday. I'll let you all know if that's gonna happen. But yeah, I'll be back streaming tomorrow on the Old Guard. That's my main gaming channel. So if you want to see more Forza Horizon 6, then tune in for that. Until then, yeah, have a good night, everyone. Sorry for the long goodbye. Sorry for these sort of like aimlessness and again. But yeah, I appreciate you all. Talk to you later. Bye bye.